Vừa nghe cái nhạc tiếng Jarai, bài đó Jarai là cái yut a. Ayŏng adơi Đông. Hello nhé. Đây, chào các bạn nhé. Hello. Đó, 20. Đó, 1 ký có 5.000 bạc rồi. Ôi, đây là sao đây? 1 ký 5.000 này các bạn. Đây, lúc này, rồi, đã lâu rồi. Đó, như này. Ba bầu. 1 ký 5.000 đấy. Đó. Đây làm lần đầu tiên làm. Đó, lăng hŏ, ƀing kơ Jrai ta.